San, lo habis dari mana, San? Sendiri. Lah, lu dari mana bilang sendiri? Kagak nyambung banget lu. Kuping lu rapet kali ya? Ngomong lu habis dari rumah sama siapa? Gue pengen ke sono. Bener ini bocah, kupingnya rapet. Kebetulan ada alasan tolong beliin gua ge. Beliin gula sama kopi di warung. Ini duitnya. Rizky banget ya disuruh ambilin topi sama bola dikasih duit. A few moments later. Ih, kok sisanya lama banget ya? Tadi gue suruh ke warung. Kau dah. Ini topi sama bolanya. Buat sisan, kok lu malah ngambil topi sama bola? Emang kira gue pengen olahraga kali ya? Emang ye.